Менди силер, эргим көрүкчүлер. Бо хүн бис болза «Тыва үндезин культураның камгалакчылары» деп төлевилеливистиң ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бо хүн бистиң аалчывыс Василий Савырович, тыва чогаалдың бир шинчилекчизи. Василий Савыровичти бо хүн бисте аалдап келген чылдагааны болза удавас бистиң улуг классик чогаалчывыс Монгуш Борахович Кенин-Лопсанның улуг 95 харлаан ою болур болгай. Аңаа уткуштур болза мындыг дамчыдылганы кылып турар-дыр бис. Ынчангаш бистиң улуг чогаалчывыс Монгуш Борахович Кенин-Лопсан болза биске бир дугаарында-ла тыва ниитилелге билдинип кээрде болза чогаалчы кылдыр билдинип келген болгай. Ынчангаштың тыва литературада бистиң чогаалчывыстың туружу кандыгыл, кандыг чогаалдары биске эң үнелигил, ол дугайын тайылбырлап берип көрүңерем. Ийе, харын ам Монгуш Борахович Кенин-Лопсанның ам бистиң бо Тыва черивиске чаяап, бодарап, чаяап төрүттүнгени бир кайгамчык, ындыг салым-чолдуг кижилеривистиң бирээзи-дир. Ынчаарга ам ол Тыва Арат Республика тургустунуп келген соонда, 1925 чылдың ам болза 4 айның 10-нуң хүнүнде, ам 10 чаазы дээр. Ол ам амгы Чөөн-Хемчик кожууннуң Хөндергей сумузунуң девискээринге, ол ам бистиң өгбелеривис черле малчын, аңчы, угбазы-суурлуг, бурунгудан мындыг-ла болгай бис, тараа-быдаа тарып чораан, малын өстүрүп чораан араттар. Ынчалза-даа ам кижи бүрүзү-ле бир-ле аймактың төлээзи боор, ук-узугуурлуг мындыг болур ам. Бис ам Кенин-Лопсанны дыка хөй кижилер, хөй-ле кижилер Монгуштар аймааның оглу деп ынчаар бодап чоруур бис ам. Херек кырында Кенин-Лопсанның Теве-Хаядан төрелдери 16 чылдың үезинде бис Даа кожууннуң, Бээзи кожууннуң аймактарының төөгүзүнге хамаарышкан ындыг дептерни белеткеп үндүрүп турарывыста, оон бир бичии башкы уруг ол бодунуң аймаан сурап келгештиң, тодарадып келгени-биле Кенин-Лопсан чогаалчывыска база боду ужуражып кээп тургаштың, ону ооң бодунуң аксындан үндүрүп алганы Түлүштер уктуу болган. Ынчаарга Кенин-Лопсанның ачазы Бора-Хөө, Бора-Хөөнүң ачазы Келдегей, Келдегейниң ачазы дээштиң ол Түлүш кижи, Келдегей деп турар кырган-ачазы Монгуштар аймаанга күдээлеп келгеш, харын ам бодунуң ол түлүштериниң дүжүметтери-биле бе чөрүлдешкен бе, кандыг-ла бир чылдагаан-биле ол Монгуштар аймаанга келгеш, Монгуш сумузунуң кижи мен деп бодун ынчаар ажы-төлүнге тайылбырлап берип турар. Ынчан Келдегейниң катап-тирээни дуңмазы ол-ла хевээр Түлүш, ол аймааның, узугуурунуң ады-биле артып калган, ооң ажы-төлү Теве-Хаяда ол Тараачын деп турар башкының уруу ону тодараткан, Кенин-Лопсан боду база ону ынчаар чугаалаан болуп турар. Ынчаарга ам Кенин-Лопсан черле бичиизинден тура ындыг сонуургак. Бо кижиниң аажы-чаңы база бир тускай, онзагай, ам ол тоолдарны сонуургаар, тыва улустуң аас чогаалын сонуургаар. Ол ачазы Бора-Хөө база тоолчу кижи чораан, тыва чечен-мерген кижи. Ынчангаш ам ол ам 5-6 харлыг үезинде-ле ол тоолдарны адап эгелээн ийин база. Монгуш Борахович ам. Ынчаарга ам Ол школаны доозуп турар үезинде маа Кызылга Юрий Лудужаевич Аранчын, төвүт эртемнериниң доктору, филология эртемнериниң доктору Кунаа Александр Чойбарович, филология эртемнериниң доктору, профессор, бирги тыва профессор Шуут-Чоргулович Сат дээн ышкаш мындыг эштери-биле олар школачы тургаштың, маа ийи дугаар школаны дооскан. Кажан Ленинградче баштайгы ийи дугаар школаның доозукчуларындан дээди эртемниг, тускай эртемниглерни, харын-даа оларның келир үезинде олар эртемденнер болу бээр улустарны шилип чорудуп турган даңзызының аразынга мээң адым кирбейн барган болган дээр кижи. Ооң соонда мен ол хөрээм көдүрлүп, ана харын бодунуң чугаазындан ындыг Анчымаа Тока Амирбидовнага халып чеде бергештиң чугаалаарымга, ол Анчымаа Тока Амирбидовна болза дузалашкан, мени ол даңзыже база киирген. Ынчангаш мен улаштыр Ленинградка баргаштың, совет эртемниң тергиин дээн улуг профессор, делегей чергелиг башкыларның эртем-билиин шиңгээдип алыр, сиңирип алыр шүнектиг болган мен деп турар. Ынчаарга ам ол Ленинградтың күрүне университединге өөренип тургаш, курс ажылдарын бижип тургаш, тыва чогаалдың сайгарылгаларын кылып турган. Башкызы Сергей Ефимович Малов турган ийик бе? А Сергей Ефимович Малов дээрге ол түрк дылдарны шинчилээр, түрк дылдар талазы-биле башкызы. А херек кырында тыва бөлүктүң башкызы Владимир Михайлович Наделяев деп башкы турган. Ам ол Владимир Михайлович Наделяевтиң ол тыва сургуулдар, тыва өөреникчилер поездден, Тывадан келгеш, Москвага поездден дүжерге-ле, дүшкен хүнден эгелээш хүлээп алган башкызы ол. Ол университет дооскуже чедир куратор, удуртукчузу бооп, оларның сагыш-сеткилин, кижи бүрүзүнүң амыдырал-чуртталгазының, оларның өөредилгезиниң, салым-чолунуң дугайында үргүлчү сагыш човап, айтырып билип, углап баштап чораан. Ооң соонда ол Наделяев башкының ол өөреникчилеринден бистиң ам сураглыг, алдарлыг беш докторларывыс, эртем докторлары, олар үнген. Ол болза Юрий Лудужаевич Аранчын, Александр Чойбарович Кунаа, Шулуу Чургал-оолович Сат, Монгуш Борахович Килин-Лопсан, Кадыр-оол Алексеевич Бичелдей. Ам эртем кандидаттары база элээн хөй. Ам бистиң ол Наделяев дугайында, ол эртемденнерниң дугайында чугаалап тургаш, бис Тыва телевидениеге база мен литература секторунга чогаал шинчилеп ажылдап чораан болгаш-ла, дакпырлап, телевидениеге ажылдап тургаш, Наделяев дугайында дамчыдылгага ону база көргүскен бис, чоруткан бис. Ооң соонда якут эртемденнер биске аалдап кээп тургаштың, ол Наделяев дугайында ол дамчыдылгавыс, 20 минутаның дамчыдылгазын, бистен өске 26 чылда Бакуга болуп турган түрк дылдарның шинчилээриниң улуг конференциязының материалдары-биле орнажып ап кээп турган. Ынчаарга чүге ол якут эртемденнер ол Наделяевти сонуургап турар дээрге, ол тывалар беш эртемден, эртем докторларын белеткеп каан ындыг эртемденни мынчаар кылып чоруур-дур. Бисте эртем докторлар, эртем кандидаттары, Наделяевтиң өөреникчилери 130 хире кижи деп турар. Ооң соонда ол Наделяев башкызы херек кырында моол дылдарны шинчилеп чоруп турган, моол болгаштың түрк-даа дылдарның үндезин дылы болза, ол хунну, сяньбилерден укталган болгаштың, оларның ниити дөмейлешкен чүүлдери бар. Ынчангаштың ол түрк дылдарның, ылаңгыя тыва дылдың үн тургузуунга хамаарышкан шинчилелдерин чорудуп турган. Моолдуң девискээринде база ол Неделяевтиң өөреникчилери 150 хире эртем кандидаттары, эртем доктору, академиктер бар. Ынчангаш ам ол ындыг улуг, күштүг делегей чергелиг башкыларның өөреникчилери тыва чечен чогаалга, тыва чечен чогаалдың сайзыралынга, хөгжүлдезинге, тыва эртемниң сайзыралынга, хөгжүлдезинге канчаар-даа аажок улуг үлүг-хуузун киирген. Бир талазы бо, ийи талазында чогаал ажылын база Ленинградка тургаштың, херек кырында Ленинградта өөренип чоруурунуң мурнунда-ла, школачы тургаш, шүлүктерни бижий берген. Ленинградка өөренип чоруп турган үезинде Тывага эртем ажылдарын кылып турган, Тывага чырыдыышкын эртем талазы-биле улуг ажылдарын чорудуп турган Пальмбах башкы, Александр Адольфович дээрге баштайгы чогаал шинчилегчилери болур. Тываның улустуң чогаалчылары Сергей Баксович Пүрбү, Степан Агбанович Сарыг-оол, 45 чылда тургустунган чогаал секторунуң бир дугаар эргелекчизи ол турган. Ынчангаш ол улуг чогаалчылар, улуг салгалдың чогаалчылары-биле, улуг салгалдың эртемденнери-биле, Салчак Калбакхөрекович Тока-даа, Леонид Борандаевич Чадамба-даа, оларның-биле институт-биле сырый харылзаалыг турган. Ынчангаш эртемге хандыкшылы университеттен эгелээн, чогаалга хандыкшылы болгаштың чогаалдың бижиириниң талазы-биле, ол мергежилди бедидериниң арга-дуржулгазын, теорияны өөренип аар талазы-биле Ленинградтың университеди, Ленинградтың хоорайның, Нева хемниң эриктеринге ол сарыналдыг үелер, час, чай, күс, кыш бүрүнү-биле деткип турган деп ынчап билир. Ынчаарга ам мында бир чугаалажып турар үевисте бир мындыг айтырыг салган болгай силер. Ийе. Монгуш Борахович Кенин-Лопсан тыва хамнарның бүгү чуртталгазының иштинде амныг чораан назынында ол президентизи, ол хамнар-биле ындыг сире ажылдап чораан, мындыг деп айтырыг салган силер ам. Ол хам база кижи деп дээн хевирлиг. Ынчаарга мен мону мынчаар билип чоруур мен. Бир эвес чогаалчы кижи бүрүзүн алыр болза, чогаадыкчы кижи бүрүзүн алыр болза, олар дээрден деткиткен хамнар болур. Чүге дээрге ол сагыш-сеткилге кирип билир бодалдар, ам ол кижи бүрүзүнүң аңгыл ыйнаан, ынчангаш кижи бүрүзү улустуң чогаалчызы болу бербес. Кижи бүрүзү СССР-ниң чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү болу бербес. Ынчаарга тыва чергелиг, деңнелдиг, кожуун чергелиг, суму чергелиг-даа чогаалчыларывыс, чогаал бижип чоруур улустарывыс бар-ла болгай. Ынчангаш ам ол хамның күжү база кижи бүрүзү тергиин улуг хогдурар, делегейни дескиндир хогдурар хам болу бербес. Делегей чергелиг, Россия чергелиг, ооң соонда тыва чергелиг, кожуун чергелиг, суму чергелиг хамнар база турар. Ынчангаш ам ол хам кижиге октаргай азы өртемчейивис чүнү дагзып турарыл, чүнү чаяап каан болуп болур? Ол чаяалга канчаар эрер ужурлугул деп айтырыг тургустунуп кээр болза, ол сөстүң мергеннериниң, ам чамдык улустар турар, Бичиизинден эгелээш, ол улуг тоолчуларны дыңнап, чечен-мергеннерни дыңнап чорааш, ол тоолдарны ыда бээр. Ооң соонда чамдык улустар ону шээжилеп алгаштың, ону өттүнүп кыла бээр. А ёзулуг ол хам кижи дээрге ол ам сөөлүнде барып, бодунуң ол күштүг хамнаар, ол ажылын хамнаар чаяанын суларып, азаны көрбес апарган таварылгада ол улуг тоолчу болу бээр үезинге чедир элээн үени эртер. Ам чамдык улустар чечен-мергеннер боор. Ана караанга көрген чүвени-ле шүлүктеп, чугаалай кааптар, улустан дыңнап алган чугааларын хөөредип, чеченчидип, улусту хөктедип, каттыртып, хөгледип болур. Ындыг улустар ана чеченнер болур. А чечен кижи хам кижиниң кылып турар ёзулалдарын аны өттүнүп күүседип болур, а ол ёзулалды төнчүзүнге, эчизинге чедир кылып шыдавас. Ынчангаш ам чүгле сөстүң уран мергеннери-даа эвес, хөгжүмнүң уран мергеннери, бо чурулга уран чүүлүнүң мергеннери, бо бийир тырткаш, өңнер-биле ажылдаар, үннер-биле ажылдаар, сөске үннер дыңналып турар кылдыр, өңнер көстүп турар кылдыр бижиптер чечен-мергеннерниң ол тергииннери ол дээрден деткилген боор. Кижи бүрүзүнүң чурттап эрткен амыдыралы, аар-бергезиниң аайы-биле, ол салым-чаяанының күжүнүң аайы-биле ол ындыг аңгы-аңгы чергелерлиг болур. Ынчангаш чогаалчы Монгуш Борахович болза төрүмелинден, төрүмел бүдүжүнден хам чаяанныг, хам кижи-дир бо, хам чогаалчы бүрүзү хам деп турар ындыг. Ынчаарга ол хамнарның аразында бистиң тыва чоннуң шажын-чүдүлгезин чамдык улустар болза, бис чүгле хам чүдүлгелиг бис дээр, чамдык улустар болза, бис чүгле сарыг шажын чүдүлгелиг бис дээр, а херек кырында ону эртемденнер болза, хам биле сарыг шажын чүдүлгезиниң синкретизми дээр, ол кады бот-боттарын деткижип чоруур, ол каттыжа берген шак ындыг чүдүлгелиг болуп чоруур бис, тывалар. Хүрээвиске баргаштың, ламаларывыс-биле база ол арга-сүмени муңчулуп, муңгарап чораан айтырыгларывысты шиитпирлеп аар бис. Ам бажың балгыдывысты арыгладырда база ламаларны-даа, хамнарны-даа чалап турар бис. 7 хонук, 49 хонук улустуң когараан, кажыыдаан үезинде база ол кол ёзулалдарны, ол хамнарны чалап турар бис, ол үеде ламаларны база чалап турар бис. Ынчангаш кайызы-даа бистиң үндезин культуравыска, ёзу-чаңчылдарывыска күштүг болуп артып турар. Ам хамнап чорааш, чогаалдарны бижип каан-дыр. Эң-не кол чогаалын, ол дугайында эң-не кол чогаалы бистиң болза санап турарывыс бо сөөлгү үнген чогаалындан аңгыда баштай «Читкен уруг» деп чогаалы солун болган. Ону чугаалап берип көрүңерем. «Читкен уруг» дээрге ам херек кырында бо сөөлгү чогаалдарның бирээзи. Ийе, харын, сөөлгү. А баштайгы чогаалдар ам бир дугаарында эң-не делгерей бергени чогаалчы Кенин-Лопсанның «Херээженниң чоргааралы», «Улуг-Хемниң шапкынчызы» деп ындыг ат-биле үнүп турган бир дугаар тыва романы. Ооң соонда ол роман улашса-улашса, дөрт аңгы романнар үнүп кээр. «Кырган-авам аптараазы», «Чылгычының өө» дээштиң. Бо чогаалдарында база ол хамнар база дөмей-ле кирип турар. Ынчангаш шүлүглелдеринде-даа болза, хам дугайында шүлүглел-даа болза бар. Ооң соонда ол чүгле улуг хемчээлдиг, биче хемчээлдиг-даа эвес. Бо чогаалдар тыва литературага бодунуң черле канчаар-даа аажок улуг изин арттырып каан. Ол дөрт томнуг тетралогия дээр шак ындыг роман жанрын Кызыл-Эник Кыргысович Удажы-биле Тываның улустуң чогаалчызы Монгуш Борахович Кенин-Лопсан бижип каан, бо хүннерде чүгле ийи тетралогия бар болуп турар. Ынчап кээрге чогаалчы баштайгы бижээн чогаалдарындан улаштыр ооң күжү, ооң сөзүнүң дыңзыы, чигези, тодазы, делгеми күштелип орар, улгадып орар. Ынчангаштың «Читкен уруг» деп турар романда болза, ол хамның овур-хевири ында дыка улуг роль ойнап турар. Читкен уругнуң ам салым-чолу, 37, 38 чылдарда репрессияга таварышкан чазак баштыңчыларының бирээзиниң уруу, прототиви Чүрмит Дажының уруу Сайзуга даянып турар. Ынчап кээрге чаңгыс-ла ол Сайзунуң эвес, ындыг салым-чолдуг кижилер Тывада ам-даа хөй. А ол романны сайгарар болза, чаңгыс эвес хонук-даа, каш-даа янзы сайгарып болур. Ында ылап-ла ол, ында ол хам чаяалгалыг Тываның улустуң чогаалчызының дээди чогаалдарының бирээзи болуп, тыва литературада бо хүнде шак ындыг чогаал ам-даа бижиттинмээн. Ындыг чогаалдың ооң соонда бижиттинери-даа база та болдунар, та болдунмас чүве. Ону ам амыдырал көргүзе бээр дээн, ону чогаал шинчилекчилери, номчукчулар ам-даа эчизинге киир шинчилеп, номчуп, үнелеп, күш четпейн турар, четтикпейн турар. Бистиң база ындыг дыка чидиг айтырыг кылдыр туруп турар болгаштың, бичии уруглар чогаалынга бижиири нарын айтырыг болуп турар. Оон бичии улуска эң-не бөдүүнү-биле ынчалдыр бижиири дээрге база чогаалчының улуг талантызы болур. Ол бичии уругларга база чогаалдары дыка солун болгаштың база бир тыва литературада бир тускай черни ээлеп турар болгаш, ону база шинчилээр болза эки деп айтырыглыг деп бодаар-дыр мен. Ийе, чогум Монгуш Бораховичиниң ам чечен чогаалдың кандыг хевирлеринге бижип турган дээр, ол шүлүктээн чогаалдар, шүлүк чогаалдары, ында ам чүгле лириктиг шүлүктерден аңгыда публицистиктиг шүлүктер, философтуг лирика, хамааты лирика дээштиң, ооң соонда балладалар, шүлүглелдер база кирер. Ооң соонда калбак чогаалга болза, бичии хөктүг чугаалардан эгелээш, уругларга бичии чечен чугаалар, тоожулар, ооң соонда романнар. Ол калбак чогаалдан аңгыда шии чогаалынга база бодунуң үлүг-хуузун киирген. Шии чогаалындан аңгыда очулга. Ол очулга ажылы дээрге база Кенин-Лопсанның бир кайгамчык ол күштүг ажылдап чораан хевирлерниң бирээзи болур. Ооң соонда улустуң аас чогаалын, тыва, канчап Александр Сергеевич Пушкин балдаа болгаш лама дугайында, ооң соонда дыка хөй ол тоолдарны, ашак болгаш балык дээш дыка хөй тоолдарны бижип каан. Тыва чечен чогаалга улустуң аас чогаалын чогаадып, даянып алгаштың чогаадып бээр Тана-Хөрел дугайында Кенин-Лопсанның чогаалы база бар болгай, шүлүктеп чогааткан. Ынчангаштың чогаал шинчилелиниң ам чогаалдың төөгүзүн бижииринге ол студент тургаш-ла курс ажылдарын база бижип турган дээн бис. 64 чылда үнген тыва чогаалдың төөгүзүнде Монгуш Борахович ында база киржип турар. Ооң соонда рецензиялар бижиири дээн ышкаш ындыг ажылдар-биле ол чогаал шинчилелинге база үлүг хуузун киирип турган. Ооң соонда улаштыр черле ол чогаалчы чаяан, хам чаяанын, ам чогаалчы деткимче алган, ол бо «Обрядовая практика, фольклор тувинского шаманства» деп мындыг эртем ажылын 1964 чылда-ла, мен бодаарымга, 87 чылда бо монографиязы үнүп келген, 80 чылдарның үезинде, ол 65-78 чылдарның үезинде бижип каан ажылдарын, ол чыып чораан ажылдарын-биле эртем адын камгалаан. Ынчангаш эртем талазынче база ооң сонуургак болгаштың эскериичел, шинчээчи, шинчилекчи ындыг сонуургалы улам күштелип келген. Ынчангаш ам бис ол «Читкен үргү» деп романның дугайында төөгүзүн айтырып турар үевисте база черле чогаалчының бодунуң намдары-биле холбашкан бижимелдерни ол телевидение улузу-биле кады кылып чоруп турган бис, ынчан ол ынчаар тайылбырлап чугаалаар кижи чораан. Ам эртем адын камгалап алгаш, дыка өөрүшкүлүг, ам мен эртемден болган мен дээш ам чедип келгеш, ол совет үе, 86-87 чылдарның үезинде Тываның эртем-шинчилел институдунга, дыл болгаш литератураның, ам черле мен маңаа ажылдап болур боор мен дээштиң чеде бергеш, билдириишкин бижип киирген мен. Ооң соонда улустар бичии мана ам дээрезинде вакансия чок-тур. Ону өөренип көргештиң көөр бис деп мындыг манап-ла турган, манап-ла турган, база элээн болгаш-ла халып кирип кээрге, обком, партия чөпшээрей бээн-дир де. Ону база ам дорту-биле база чугаалавас, анаа вакансия чок деп ынчаар чылдырып чоруп турган. Ооң сөөлүнде ол «Читкен үргүнүң» төөгүзүн чугаалап тургаштың, ол бо олурар өргээвистиң даштын казанакка ынчап чугаалаар кижи мени ол эртем-шинчилел черге хүлээп албаан, төөгү эртемнериниң докторун бо казанакка олургаш, бижип база камгаладым. Тыва эртем мени үнелевээн, ана Американың штаттарынга, Американың Тывадан, Россиядан, СССР-ден дашкаар чурттарга үнелей берген. Мен бо музей ажылдакчызы болбушаан, ам эртем докторлары, эртемденнер 40-50 муң акшаны ап турар эди, мен 18 муң акшаны ап олурар-ла болгай мен деп ынчан чугаалаар кижи. Мында хомудаан сеткилдиң илерээшкини бар. Ылап-ла ол совет системаның уржуктары бир кайгамчык ындыг салым-чаяанныг өгбевисти, өгбе чогаалчывысты ынчаар хомудалга артырып кааны база элдептиг чүве. Ынчаарга ам ол эскериичел, сонуургак кижиниң ол хам чүдүлгезин шинчилеп чораанының дараазында тыва ол чогаалдарынга тыва этнографияны, тыва улустуң ёзу-чаңчылдарын, тыва улустуң кеткен хевин, идик-хевин, малды азыраарын, амыдыраар аргаларын, ооң эдилел-херекселдерин шуптузун ол этнография эртеми ону шинчилеп турар болгай. Ынчангаштың «Тыва чаңчыл» деп турар ному ол тыва чонга кезээ мөңгеде арттырып каан хам, чүге дээрге ам мында ам Кенин-Лопсанның база бир тускай онзагай шынары көстүп турар. Бис ам бо чогаадыкчы кижилерни, чогаалчыларны, композиторларны, чурукчуларны ол дээрден эрткилген чаяалгалыг ала-чайгаар мындыг деп турар болзувусса, бо эртем ажылдакчыларын ламалар-биле дөмейлеп болур бис. Ламалар база-ла янзы-бүрү чадаларлыг боор, Лхарымба, Маарымба, Сииримбе, Кешпи, Хапчы, ооң соонда ол эртем талазы-биле Чурагачы дээш ындыг тускай чадаларлыг, а хүрээге ажылдап турганның талазы болза, чижээлээрге Камбы лама, Соржу лама, Ловуң лама дээш ам, университетте болза ректор, проректор, кафедра эргелекчизи дээш ышкаш ындыг янзы-бүрү хевирлерлиг болур. Ынчангаш ам ол ламаларның хамнардан ылгалыр чүвези чүл дээрге, ол улустар ону эртем-билигниң дээдизин номнардан, судурлардан шинчилеп, муң-муң чылдарда дыка хөй мергеннерниң, улуг эртем-билиглиг лама башкыларның, чоннуң аас чогаалын, ол лама башкылар-даа болза аас чогаалын база ол притчалар болза ол сарыг шажынның төөгүлеринде дыка хөй. Ынчангаш ам ол чогаал дамчыштыр, эртем дамчыштыр шинчилел ажылында ынчаар кире бергеш, ынчалдыр ам улуг эртемниг лама база болган дээш. Ынчангаш ам ол «Тыва чаңчыл» деп номну бижип кааны, ол тыва чонувустуң бурунгу муң-муң чылдарда бурунгу төөгүзүнден, дараазында муң-муң чыл, келир муң-муң чылдарда сагылдарывыска арттырып каан улуг өнчүзү болур. Ам оон ыңай ам Келин Лопсанның бир анаа кижи хууда амыдыралын алыр болза, ол тускай аажы-чаңныг, чамдыкта ол аажы-чаңын шириин, доруун-даа кылдыр көргүзүптер, серт-даа, бурт-даа кылыптар. Ынчалза-даа иштинде кайгамчык сонуургак, уян, мындыг ол уян шынары, сагыш-човаачал ындыг шынары ооң чогаалдарында болгаштың чыып каан эртем ажылдарында, бижип каан эртем ажылдарындан көстүп турар. Ам ол ындыг уян эвес болза, ол Тываның улустуң чогаалчызынга чедир ону бижип ажылдаары база берге болур. Ам ооң соонда ол кайгамчык шыдыраачы кижи. Шыдыраалаар деп. Шыдыраалаар. Тываның ол 70-80 чылдарның үезинде, 60 чылдарның үезинде Тываның шыырак дээш шыдыраачыларның бирээзи, ам эртемденнерниң аразында база дыка хөй шыдыраачылар бар. Чоол Дапшынович Монгуш Тыва Республиканың чемпиону-даа чораан. Эртемденнер боттарының аразында ынчаар Юрий Лучевич Аранчын база ол Допчун Чоол Монгуш Допчун ойнап чораан. Ынчангаш ол шыдыраа дээрге бир талазында спорт, ол адаан мөөрейлиг, ийи талазында ол уран чүүл, ол шыдыраан улустуң ол адаан мөөрейин дыка хөй көрүкчүлер көөр, ол күштү билир кижилер көрүп тургаштың, аар ол ынчаар көштүпкен, ынчаар көжүпкен дээштиң чарашсынар, магадаар. Ооң соонда шыдыраа дээрге эртем. Ол база тускай теориялыг. Теорияны эвээш билир кижи дораан оттуруп аар. Теорияны хандыр билир кижи ол чемпионнаар, тергиидээр. Ынчангаштың ам ол хам чогаалчы эртемденивистиң бүгү-ле шынарлары ол шыдыраан дамчыштыр, спорт дамчыштыр база көстүп турар. Оон ам ол кайгамчык аарыкчы, ол мөгелерниң, хүрежин, аъттың чарыжын, артисттерниң, хөгжүмчүлерниң оюнун бир эвес шак ынчалдыр аңарып шыдавас чүве болза, ону база ынчаар чуруп бижип албас-ла болгай. Ынчангаш кайгамчык мындыг салым-чаяанныг улуг өгбевистиң дугайында силерниң айтырып, аныяк-өскен ону билип алзын дээш, аныяк-өскенге дамчыдарынга мындыг дамдылганы белеткеп турарыңар дээш, мен база силерге өөрүп четтирип мөгейип тур мен. Оон ыңай салыр айтырыгларыңар бар болза, салып болур силер. Чогаалчы тожунну-биле бижий бээр аан. Чүге ындыг ирги? Чогаалчы чүгле тожунну-даа эвес, бүгү Тываның девискээрлерин эргип кезип каапкан. Ол сонуургаа-биле, ол бүгү Тываның янзы-бүрү булуңнарындан хамчык улустуң ёзу-чаңчылдарын чыып, ооң чараш бойдузун, чурумалын чогаалынга киир бижип, Тожунуң, ол Тожу хөл-дүр. Тош хөл ам Ассас-Хөл-даа дээр болгай бис. Тожу кожууннуң, Тош деп амытандан ол иви дийин але. Ол Тожу кожууннуң ады ынчалдыр келген. Ооң ам Тожу эзимнерден бүткен. А Мөңгүн-Тайга, Бай-Тайга дээн ышкаш бо кожууннарывыста барыын өгже чоруп каар болза, Өвүрнүң болгаш Сүт-Хөлдүң черле бо тайгалары бедик-бедик тайгалар, сүүрлер, кадырлар, бизеңнер, эрээннер, кайгамчык. Ынчангаш ам Тожуну көрбээн кижи Тываны көрбээн деп, ана ойнай-шылдай бир-ле улус ынча деп каан. Ынчаарга ол ылаңгыя ол Бай-Тайга чурттуг Альбинадага киржип чораан ол өөреникчилер суг болза, ол Бай-Тайганың улузу ынча дээр. Тожуга баргаш, ол Дуриадага киржип тургаш, ана кижи чалгаарап каар чүве-дир, арга эзим иштинде ана ол кылаштап орарзың, кылаштап орарзың, кижи көрүп тур, сонуургап тур, чок. А ол Бай-Тайганың ол шүй девискээринде ол мөңгүлеп чемнер дээштиң, бо ССРИ-ден, делегейден кээп турар дуриадалар, ол кончуг делегейниң мастерлери кээп турар. Бар чыткаштың-на доо ол сүүрде, бөгүн ол сүүрнүң ол бажынга баар бис, ол кырланга кээр бис, ол бизеңге чедер бис дээштиң базым-санын безин санаар чоруур. Ынчангаштың чер бүрүзү бо тускайлаң ындыг чараш бойдустуг. Ынчаар Тожунуң ивилери өске, бөгүн-даа ам өске кайы-даа булуңда, кожуунда чок. Ол ивилерниң чиир чаат-даа боду база өске черлерде чок. Тожу ивилери-биле кайгамчык, ооң Тожунуң девискээри кайгамчык ол хөй бай-байлак хемнери-биле, суглары-биле, хөлдери-биле, ында хөй аңнар, хөй куштарның, хөй балыктарның, хөй үнүштерниң чаражы-биле Керлин Лопсанның сагыш-сеткилин тудуп чораан. Ынчаарга Тожу-биле чергелешкек, дөмейлешкек Тере-Хөлден Монгуш Борахович ам, Керлин Лопсан Тере-Хөлдүң куйларындан сарыг шажынның эң-не улуг, 108 томну канчаар, ооң ам тайылбырлыг кезээ данчыыр дээрге 225 томнуг ындыг кончуг улуг судурун Тере-Хөлден эккелген ол. Тере-Хөлдүң ол чонун ол куйлардан уштунмас чүве, ам ол чон-биле чугаалажып билир кижи чүгле ону уштуп эккээп болур аан. Чоннуң идегелин, бүзүрелин хаара тудупкан кижи ону ынчаар эккээп болур. Ооң соонда ол-ла Тере-Хөл кожуунга чоруп чорааш, ол чон-биле чугаалажып чорааш, хайыралдыг калчан-шилгиниң прототиви ол Эртине Эрей Бураат, ол Тере-Хөлдүң кижизи-ле болгай. Ооң чок болган салымы, ол хайыралдыг калчан-шилгиниң салым-чолунуң дугайында. Ол Тере-Хөлдүң чону бир эвес аңаа чеде бергештиң, ол айтырар болза, ол Керлин Лопсанның дугайында айтырар болза, дүрген ол хайыралдыг калчан-шилгиниң дугайында чугаалаар. Ол прототип, ол кижилерниң, ол черлерниң ат-сывын болза аңаа олар чугаалай бээр. Ынчангаштың ам Таңды сыннарының, база кайгамчык кара шаазын, кара чаражын, чараш каазын, ооң соонда Успа-Хөлдүң, ооң соонда Чеди-Хөлдүң, тываларда Тере-Хөл база моол-биле кызыгаарлажып турар. Ынчаарга ооң иштинде Сүт-Хөлдүң, Тожу-Хөлдүң, ол дүгде хевиргештиг, ол кулузуннарлыг, тус шынарлыг, эм шынарлыг, янзы-бүрү онзагай, ооң соонда ол Хам-Дээрниң тайгаларының, кайгамчык Улуг-Хем мурнунда, амгы Улуг-Хем кожууннуң, Улуг-Хемниң баштарын алган Бии-Хемниң, Каа-Хемниң чонунуң чер-девискээрин шуптузун алгап каан. Шуптузун бижип каан. Ам кожуун бүрүзү, суму бүрүзү, кижи бүрүзү тускай анаажы-чаңныг, онзагай бүдүш, онзагай уран хөгжүмге черле ёзу-чаңчылдарлыг ындыг болур. Ынчангаш ам ол ёзу-чаңчылдарны база Монгуш Борахович бодунда долузу-биле сиңирип чоруур. Четтирдивис, улуу-биле. Биске мындыг Монгуш Борахович Кемин-Лопсанның дугайында кысказы-биле болгаш ындыг ханы кылдыр тайылбырлап, чедимчелиг кылдыр тайылбырлап бергениңерге өөрүп четтирип тур бис. Дамчыдылгавысты мооң-биле доозар-дыр бис. Силер бүгүдеге база чедиишкиннерни, аас-кежикти, кадыкшылды күзээр-дир мен.